Durante años, los científicos han estado estudiando si las auroras boreales podrían producir sonidos audibles por el ser humano. Y lo cierto es que sí, son casi imperceptibles y los sonidos solo se habían escuchado durante las exhibiciones de auroras más salvajes. Normalmente son descritos como sonidos rápidos o como una cascada a la distancia o estallidos y crujidos como la estática débil. Sin embargo, una nueva evidencia sugiere que los sonidos tienen lugar en lo alto de la atmósfera incluso cuando no podemos escucharlos. En 2016, un equipo científico reveló que había descubierto la causa de los sonidos que algunas personas informaron haber escuchado. Y no solo esto, el equipo recolectó una biblioteca de cientos de sonidos candidatos, de los cuales los 60 más fuertes estaban relacionados con cambios en el campo magnético de la Tierra. Si quieres más información, he subido un artículo completo a muyinteresante.es.